Anda ya, en los 40. Bueno, atención, porque vamos a por San Bernardino. Ojo, un golpe de coche, ¿vale? Clásico para las bromas de San Bernardino. Nunca antes, creo yo, se había encontrado con una persona con un par de narices capaz de plantarle cara a San Bernardino. Uy. Bueno, pues eso tenía que pasar algún día. Yo creo que ha pasado hoy. Atención, porque se pone más farruco, que ya es eso, ¿eh?, que ya es importante, más farruco que el propio San Bernardino. Si hay que ir a juicio, pues se va a juicio. Sí, dígame. Hola, mira, soy Ernesto Cocido, le llamo de Mutua Madrileña. Sí. Vamos a ver, ¿no han declarado lo que es el parte? Vamos a ver, a mí me dieron una carta, sí, como que me daban tanto dinero y que fuera a arreglarlo. Luego hubo un cambio porque mi cliente parece que le pegó un golpe haciendo marcha atrás y entonces le fastidió todo lo que es el frontal al coche de mi cliente. No voy a perder el tiempo, no vamos a juicio y ya está. A mí me dieron una carta con ese dinero que me van a dar, yo lo arreglo por mi cuenta y... Sí, bueno, es que usted lógicamente lo tiene que arreglar por su cuenta porque lógicamente, o sea, si su hijo ha hecho marcha atrás y le ha pegado un golpe a la furgoneta de... Pero si fue su cliente que le dio para adelante, además que yo tengo testigos, si no hay ningún problema, que no vamos a juicio y tan a gusto, pero yo ya estoy cansado de estas tonterías. Sí, pero bueno, vamos a ver. Yo no tengo una carta. Escúchame, ¿no se puede resolver esto amistosamente? Es lo que yo le estoy explicando, porque parece que usted, como no atienda razones... Encima, es que desde luego, no sé con quién está hablando, pero desde luego, le tenía que haber dicho no, llamo a la policía ahora mismo. ¿Cómo le va a dar marcha atrás si estaba parado? A lo mejor usted no dejó el freno de mano bien puesto, y usted está faltando respeto. Amistosamente, no hay ningún problema, que yo llamo a mi compañera y no vamos a juicio. Escúcheme, punto. Problema, es con R, problema, no problema, ¿vale? Pero bueno, me está vacilando a mí. No, me vaciles porque... Dime... No, que ya verás tú qué vacío te doy. Escúcheme, vamos a ver, todos sabemos... Pero, porque me dice que el problema... Sabemos cómo van ustedes por ahí, es lo único que he dicho. Vamos a ver, pero ¿con quién estoy hablando? Me refiero, en las compañías pasa estos problemas con los camiones, con las furgonetas, con los autobuses... Pero qué problema, ni qué problema, vamos a ver. Otra vez, pero el problema... Señor mío, torpe, que eres muy torpe. Este tío está zumbado, ¿eh? No vamos a ir a juicio contra esa gente. Sí. Ya me encargaré yo en la compañía de ir personalmente para verle la cara. Miren lo que le digo. No, sí, eso urge nada, tengo que me vea la cara. Me vienes y me ves la cara. Cara de bombón. Que te la voy a poner al revés. Cara de bombón atendrá, vamos a ver. Butanito, escúchame una cosa, tramito esto a... ¿Butanito? Escúchame, tramito esto a juicio, ¿butanito? ¿No? ¿Butanito? ¿Eso que es de butanito? No le digo, usted no es de partido de señor butano. Señor Salcedo, ¿qué coño butanito ni qué leche? Bueno, es butanito, ¿tramito esto a juicio o no? Sí. Lo tramito yo mismo. A juicio. Vale, butanito, voy a dejar esto aquí. Sobre... ¿Butanito tu puta madre? Oiga, por favor, ¿eh? Es de butanito. Me vas a decir tú a mi butanito, no te jodas. Escúcheme, vamos a ver. Escúcheme, ni poche, mi madre, pero tú quieres decirme a mi butanito. Pues escúcheme, pues nada. Pues, he dicho que Salcedo, pero tú eres gilipollas, bueno, no me llames más. Escúcheme, voy a llamar a su hijo, ya está, vamos, butanito. Oye, de butanito. Voy a llamar a su hijo, butanito Salcedo. ¡Papá, que es una broma! ¡Me cago en la madre de los paredes! ¡Que es una gilipollas! ¡Me está contando que soy mi hija! ¡Me cago en el... ¡Emilio! ¿Qué? ¡Yo soy San Bernardino de Anda Ya de los 40! Bueno, señor Salcedo, vaya boquita, ¿eh? Creo que nunca antes había habido tanta censura. Señor en esa Salcedo, broma. ¿Por qué no hace una peli con Ricky Martin y Tarantino? ¡Madre mía! Anda Ya en los 40 con Dani Moreno, El Gallo.